Ngiphakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi, kuwe ithemba lami elikuna naphakade. Ngiphakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi, kuwe ithemba lami elunguna phakade lingu kunaphakade. Ngizolibonga Jesu begin to thank him, give him glory. He's the Alpha, he's the Omega. Nguye izolo, nguye namhlanje kusemaphakatheni. Wayekhona ukhona, unguThixo ophilayo. Siyambonga namhlanje ekuseni, akekho njengawe. Thank you Jesus, we bless your holy name. We give you all the praise. Thank you Jesus. Oh, siyabonga mhlekazi omhle. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. Thank you Jesus. May be seated. God bless you. Amen. Today I'm going to start another topic. Namhlanje ngizoqala omnyumba. Amen. I will teach the church. Ndizofundisa ibandla. There are times I preach here. Khona ixesha apho kufuneke ndifundise. I will teach. Amen. So today I'm not on fire, but I want to teach. Both preaching and teaching are very important in the church. Preaching will bring the fire, will bring revival. And then teaching will make you to be rooted. Because fire is not working when you are facing problems. Is what you know. The Bible says my people will perish because of lack of knowledge. Not of lack of anointing and power. There are times whereby you don't need to apply fire. You need to know. Knowledge will make you to be rooted. Amen. So I'm going to teach about one of our articles, the doctrine, what we believe here. So if you are still new in this church, you will know what we believe in. This is who we are. This is Bethel. I'm going to teach about that. And if you don't know this teaching that I'm going to teach you, which means you are not one of us. In order for people to recognize that you are one of us, you must be able to understand what. Today I'm going to teach under the theme that says Christian monotheism. Yes. You can put it like that.
Christian monotheism. Inkolo yobuKristu I'm going to teach about oneness. zofundisa ngobunye. I'm going to explain in scriptures that there is no such three gods. Ndizofundisa ngokwesibhalo uba abekho thixo abathathu. It is not biblical. Ayikho sezwini. Three bodies. Iziqu ezithathu. There is only one God according to scripture. Mnye uthixo ngokwelizwi. This is our doctrine. Imfundiso yethu. This is what we believe. Into esikholela kuyo. We don't baptize people in three gods. Asibhaptize Because there abantu is no kothixo such in the Bible. Ngoba yikho lonto ezwini. What we call Trinity. Into ebizwa It's ngoba man-made. Trinity yenziwe ngabantu. And I'm not going to speak my mind. Anzuthetha nengqondo yami I'm going namhlanje. to touch scriptures. There are lots of scriptures. I'm not even going to finish those scriptures. Zokuchukumisa nje izibhalo namhlanje The zininzi. Bible is talking about one God. iBhayibhile yonke ithetha ngothixo omnye. Amen. Amen. Let's look at this word monotheism. Maske sijonge eligama ke monotheism. Monotheism, the doctrine or belief that there is only one God. That is monotheism. Imfundiso kanye inkolo yokubana uthixo mnye. Amen. If ukhule ngalanto othixo isithi unyangicela ungakhubeki because ukhubekela ufumanise ngechina ayikho laba ndikhubele saqala ufundisa. Uba ukhuleka lo usukhubeka ndilinde ndimamele, wait for me. Linde. Amen. I believe I can fly. Wait for me. I'm going to teach you. Amen. Be patient with me. Banomonde. Have an attitude ingekaqali. Amen. Because of ufumanise kuba ndibe ne-attitude ngenesezweni. Amen. Praise God. Amen. So monotheism, Monotheism. the doctrine or belief that there is only one God. Imfundiso nenkolo uba umnye uthixo. That's monotheism. Amen. It is the opposite of polytheism. Polytheism. Yona ke ichasene okanye kwelinye icala So yoba uthixo baninzi. yes, polytheism is choose isininzi ne unqulo oluninzi. Yes. Amen. So that monotheism oppose polytheism. Amen. Which is the belief that belief in many gods. Ukholelwa ukuthi baninzi othixo. Amen. I don't believe in three gods. Andikholelwa kothixo abathathu mna. Olwa uSathane omnye wiki lo Thixo. Bathathu bohlonga uSathane omnye. I don't believe in that such God. Andikholelwa kulo I thixo. believe in one God. Kholelwa kuthixo. Wiki mozo Thixo ufuna kude babe bamthatha balupakanyela uSathane oyi1. Yesuke siyokhonza uSathane mosibayile. Then bebathathu nipakanyela nakunyana apha ecaleni nakumoya ulwa uSathane omnye. I don't believe in such God. Andikholelwa I believe in one God Kholelwa kuthixo omnye. who is introduced to me in the Bible. Ovelisiweyo kuma apha ezweni. So the term monotheism is is the word from two Greek word. Ligama elakhiwe ngamagama amabini esiGriki. Mono means one. Umono uthetha igama uthetha And one. theos means God. Theos uthetha uthixo. Monotheism. Theism. Amen. Nasithethe izinto emthandazweni wamakhaya kugcwele amaziyoni namahabe ukwathi abanenhloko ejikele zibanencikiliki. Kameloyise, kamelonyana ubalinde uthi monotheism ndiyanibulisa banjwe incilikithi. So I'm going to start under this subject that says Zawuqala ke kumba othi there is only one God. umnye uthixo. I have 5 Sundays Zinhlanu icawe explaining about one God. ndicacisa ngobuthixo And mnye. when I'm finishing Xa ndisendigqiba this teaching, kulomba it will be clear. izocacaca. Amen. Praise God. My key verse this morning is on Deuteronomy chapter number 6 verse 4. Amen. Can you read it for me? Asehli kule ndaba futhi sisukila asiqweshi asiyindawo babahla hlala nami asehli kule ndaba futhi asisuki futhi asisuki azikweshi asindawo baba hlala nathi
hlala nathi baba, hlala nathi, hlala nathi. Litshonile ilanga, litshonile ilanga. Oh ungahlali, uma ungekho asehli kule ndaba, asehli kule ndaba, futhi asisuki lapha, asisuki lapha, asikhwesho sinawo, asikhwesha sinawo. Baba hlala nathi, hey. Deuteronomy chapter 6 verse 4, the Bible says, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Thosa. Iva Israeli, uThixo wethu nguYehova mnye. Ndikhoyo. Hallelujah. 4. Hoyina Israeli, undikhoyo nguThixo wethu, undikhoyo yedwa qwaba. Yedwa qwaba. My God. There is no such three gods in the Bible. Abekho Thixo bathathu. You never found a Bible whereby you tell us about three gods. The Bible does not contradict. Ayiphikisi iBhayibheli. The Bible is talking about one God. Thetha ngoThixo. This God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, I don't know where it comes from. But the Bible is talking about one God. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. That's what, that's our God. Touch your neighbor. It is the God that Amen. is here. There is only one supreme being. There is only one supreme being. Amen. Who is God? He cannot be multiplied. He cannot be pluralized. He is one God. Whether you like it or not. It is like that in the scriptures. Isaiah 44 verse 8. Goba sinins. Isaiah 44 verse 8. 8. Musanu kukwantya ningajitheki. Musanu uthini? Ukukwantya. Ningathini? Ngajitheki. Izamta nam. Andikuvisanga na kwanini ndanixelela. Ningamangqina am. Kukho Thixo na ingendim. Umile because bathetha ngoThixo abathathu uthi uyabheka kukho Thixo na umbi ngaphandle kwam. He is asking a question. Uyabheka bheka ujonga phecangwa kukho Thixo umbi na ngaphandle kwam. Amen. Is there a God beside me? Indeed there is no other rock. I know not. Kodwa abantu bayabaza uThixo abathathu. Uthi uThixo I know not. Yet people will claim that there are three gods. But the God that we're serving, uthi I know not. Read it again, Dana. Musanu kukwantya ningajitheki. Yes. Andikuvisanga na kwanini ndanixelela. Ningamangqina am. Kukho Thixo na ingendim. Akukho liwa andilazi. In other words, he questioned that you must ask people who are talking about three gods. God does not know about what you are talking about. Where did you get this thing of three gods? Is there any God beside me? This was explained, don't worry. But let's start here at the basic. Is there any other God beside me? Because imagine lo muntu uthi xa ufika ezulwini ulindele uThixo nenhloko aphinde belapha sisilima sisidodo soThixo lowo.
How can God umuntu ongena enhloko entathu emzimu wayo uyayibona mosilondo into esinakse but when we enter in heaven kodwa xa singena we're not ezulwini going to see three heads. asubona We're going to intloko see one man sitting in his throne and his name is Jesus. ehlele etroneni igama layo We're not nguyesu going to see three thrones. asizubona There is itrone only one entathu. throne in heaven. Inye itrone And if you are ezulwini. looking for three gods, Uba ukhangela you are not going to the bathathu. same heaven that you are going. Awuyizulwini Because linye our nathi. Bible is talking about one man. ngoba ibhayibhile We ithetha will stand ngoyindoda in the enye. front. One God in front. One God, not God. uthixo mnye haleluya oh jesus Funda apha kundikho iyitsho kamnandi. Iya. ndikhoyo sanukuphakuzela Hey, niyaphakuzela, saniphakuzela. Ngoba aphakuzela umuntu umbona ngathi umthandazo ophucukileyo. Khawuthandaze ubani? Egama loyise. Egama lonyana. Egama lomoya igcwele. Amen. Oh, hey, uyasilibaza lo sangena officeini. Baba egameni lika Jesu. Because these people they know who is their God. ayamazi lo muntu uba ngubani uthixo wabo Amen. You cannot, this God cannot be multiplied. akanawuphindaphindwa lo thixo Never. Amen. Read it in the choir. sanukuphakuzela musanukukhalaba kaloku ndatsho kwamandulo unangoku ke kambe nina ningamangqina am Yinto yathethwa mandulo ayikhonja. Mhlawumbe uthi hey hayi apha i-false doctrine kuzwa nemfundiso zayiBethel. iBethel uthi ndanditshilo bengekazalwa nozalo mfundisi ngqo. It's not something that comes from Bethel. ayisuka ibhetheli It's biblical. Uthi ndatsho and nani ningamangqina. Amen. Now I'm going to add more witnesses now. On that ndizokongeza amanye amangqina namhlanje azothi mfundisi besifa abathathu eneneni he is only one God. nye lo thixo Namhlanje zokushumayeza ungalali mancingo lonke ixesha ndikhonza funda. ngaba kukho thixo umbina Ngaba kukho thixo umbi na? ngaba likhona elinye ixhadi Ngaba likhona enye ixhathi? unotshe Yo, mna azange ndilibone unotshe mna zange ndilibone. And they misquote this verse of Isaiah. baphinde bayibize ngendlela engeyiyo le ndawo Amen. kaIsaya They say when they say Jesus said to God, "Ngubani lo mthuma wathi uYesu uthuma mina bawo." It was Isaiah oyayinalo verse uIsaiah wayethunywa not uJesu but uthuma mina bawo uthuma mina uJesu wathi uthuma mina. Into is not scriptural, it's not in the Bible. Isaiah lo wathi wathuma mina. It was Isaiah, not Jesus. Because yena lo yena akathunywa nguhlubule. Wehla wemhlabeni. Hey, you don't hear me. Uthi ushiya isihlalo sakhe wehla wafana nomuntu engenguye umuntu nguThixo ebantwini. sho Amen. That is why when he was talking to this woman in the well, he said God is spirit. uthi uthixo ungumoya Then if God is spirit, xa engumoya I'm uthixo not able to see God with the naked eye. andikwazi umbona ngeso In order for me to see God, ukuze he ndimbone must wear a uthixo flesh. funeka nxiba inyama Jesus is the body, is the body of God inside Jesus. uyesu lo uliqokobhe likathixo Because we cannot see God. ngoba sikwazi umbona He uthixo must wear a flesh. unyanzelekile anxiba If there inyama is no flesh, ubakho we'll nyama call him a ghost. sawuthi ngumsholowu Amen. In order for him to redeem for our sins, ukuze akwazi usihlangula he kwizono must wear a zethu flesh. funeka anxiba Because he inyama cannot die for us akakwazi without the usifela blood. ngaphandle If the kwegazi spirit does not have the blood, uba umoya God kanagazi wear a flesh thixo nxiba in inyama order for us to be cleansed by your blood. ukuze sikwazi uhlanjulwa We need your flesh. sidinga inyama That's why they were able to kill Jesus. yiyo loo nto bakwazi umbulala But they're not uyesu able to kill God. kodwa zange bakwazi umbulala Jesus uthixo died. uyesu And God wafa rose again. uthixo And the wavuka body has futhi no choice ngoku to umzimba rise with him. funeka avuke kunye naye ha Uthi, I know not. awuthandazilile Amen. It's a false preaching, false teaching. This thing of three God, I know not. ukushumayela into engekho mampunge Possible no other truth or scripture receive more prominence than that of the oneness of God. ayikho enye inyano oyawuze uphinde uyibone ngaphandle kwaleyo yoba uthixo mnye Amen. Ebaluleke ngohlobo in the Bible. Amen. I preach about lots of things here. shumayela ngento But eninzi this one
kodwa le This I want even the Sunday school. We must teach our kids. fundisana abantwana Because bethu even in school there is wrong teachings. ngoba Our kids, nasesikolweni kugcwele imfundiso we must teach our youth. masifundise abantu Amen. bethu We must teach abasha. our mothers masifundise that omama our God is one. uba uthixo wethu We can put in our time the scripture of Isaiah and say, here, oh Thembaletu, our God is one. Jesus Vele mnye nje. Mnye. Asiyenzeleleli lento mnye kakade. Hallelujah He's a one God. uthixo mnye. Over 50 passages of scripture kwiindawo ezininzi over 50 teach that God is one zifundisa uba uthixo mnye and that there is no other. futhi akekho omnye. Amen. Let's read 1 Timothy chapter 2 verse 5. Amen. masifunde kuTimothy 2:5 5 kuba mnye uthixo mnye nomlamli phakathi Uthixo mntana? kothixo nabantu iBhayibhile wrong mntana. Akaba bathathu na? Jesus Akaphinda mntana iBhayibhile wrong. kuba mnye uthixo Uzothi omnyaka lokho wakwi-Old Testament. Yeah, that's why you can say that in the Old Testament that he was one. Okay, we found it in the New Testament after the ascension, Jesus was caught up. Amen. wanyuka Senyukile. It is the dispensation of the Holy Ghost. lixesha likamoya ogcwele Yeah, in that scripture, Holy Ghost is already available because say already poured the Holy Spirit. Gama aba bathi ke nguzithathu sevelile as the Son. Wanyuka sevelile as the Holy Spirit. But yet Kodwa, Timothy is repeating what is written in the Old Testament. uphinde into ebhalwe kwitestamente endala kuba mnye uthixo Mnye uThixo. mnye nomlamli For there is one God. phakathi Mnye uThixo. kothixo God, nabantu. the scriptures is repeting that. iyaphinda-phinda There is isibalo. one God. mnye Touch your neighbor and say, neighbor, makhelwane there is one God. No. uthixo There is no other God. akekho omnye And one mediator mnye nomlamli between God and man. phakathi kothixo The man nabantu Christ Jesus. umntu ukristu So yesu the very meaning of the term God signifies the supreme. kwale ntsingiselo inye kathixo iye ibalule into yokuthi mkhulu Amen. uThixo. Almighty one. omkhulu Amen. This term God. eli gama lithi uthixo Because many people, if you can ask them, what is the name of your God? They don't know the name of their God. xa unobuza ebantwini uba ngibani igama likathixo wakho abalazi Amen. It's very important to know the name of your God. kubalulekile uba ulazi igama likathixo wakho Sometimes things are not happening in your life ngenye ixesha into azenzeki because you ebomini don't bakho. know the name of your God. ngoba ulazi igama likathixo Once you wakho mention the name of your God, uba ungalibisa igama likathixo even wakho demon tremble namadimoni la by the yancancazela mentioning of the name of your God. ngokubiza igama likathixo Because wakho God, the word God is not the name of your God. ngoba eli gama lithi No, no. uthixo ilo gama When you say likathixo God, ubuze ngibani igama kaThixo uthi nguThixo, uyahoya ngoba uThixo yititle, uThixo yititle. It's like the pastor who is the name of your pastor uthi ngupastor uyahoya. My name, the name of my pastor, the title igama likamfundisi wami ngupastor Ngqunge. ngumfundisi When you say uNgqunge. God, because even Muslim they have their God. namasilamu They sanothixo say wawo their God is Allah. bathi uthixo wabo But ngu-Allah. Christians they don't know their God. kodwa amakristu awawazi They say igama it's God. likaThixo. bathi They nguthixo don't know. They are calling the title babiza nje because i-title. God is not the name. ngoba uthixo It's ilo a gama. title. I-title. Amen. The meaning of the term God signifies the supreme. intsingiselo leli gama likathixo ke ichaza Almighty. ubukhulu James 2 verse 19. Yakobi 2. Aziva ndiyamveza uThixo omnye namhlanje. Aziva ndiyaziva. Amen. 19 2 verse 19. Yes. wena uyakholwa ukuba uthixo mnye Kutheni uthetha ngoThixo omnye kokoko nale Bhayibhile namhlanje? Kutheni kokoko namhlanje zonke ezivesini zanazo sithetha ngoThixo? Ithini mntanam? Wena- Because Trinitarians they don't show you these scriptures. ngoba amatrinity awanibonisi ezi They will not zibalo. tell you about these scriptures soza nixelele because they want to introduce a wrong doctrine. ngoba bafuna uvelisa That is why they are not showing. They don't read these scriptures. abasifundi They will teach you wrong. They interpret scriptures wrong batolika izibhalo ngendlela and skip engeyiyo these scriptures. bazibe Read ezi. again, Dana. funda futhi wena uyakholwa ukuba uthixo mnye Kuthethwa to those who know God is one. kuthethwa Amen. You believe that there is one God. uyakholwa uba uthixo mnye Ehe.
uyatyapha nazi uyatyapha, you are doing well wenza right. When you believe that there is one God, in the Bible wenza right, which means if you believe there is three gods wenza wrongo. Wrongo le nto yenzayo. If you are believing and praying three gods, you are doing a wrong thing. Moyo ingcwele. Read it again, read it again. wena uyakholwa Similisela ibandla ngosimilisela ibandla. Funda mntanami. ukuba uThixo mnye uyatyapha nazi idemons ziyakholwa. Uba wena umkholela uThixo mnye wogqithwa ngamafufunyana. Because the demons, they believe in one God. They know that amafufunyana madimoni wena yakodlula. Belikholwa every Sunday. You don't know your God, but demons that they don't worship your God, they know that there is one God. And they tremble. That is why bekuhleka xa usithi egama loyisa ngaphumi. Because they tremble when you mention the name of your God. You can put someone who's sick here or demon possessed and say, in the name of the Father. Demons will laugh at you because you are mentioning a title. Everyone is the Father. Tatungantweni is the Father, but it's not the name of Tatungantweni. And I can't be a father at home, but that's not my name. I have my own name. So when you say in the name of the Father, you are not mentioning the name. When you mention the name of the Son, I am the Son at home. He is the Son at home. That is not his name. We want the name. Demon will laugh again and say we have not yet mentioned the name. And you say in the name of the Spirit. There are many spirits. Even in the book of Revelation, you will hear about 7 spirits. What is the name? But once you mention the name of your God, and start to say, you demons, leave this body in the name of Jesus. The Bible says they will tremble because you are mentioning the name of your God. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Heal the sick in the name. Now we must find the name. Because people they are using titles and then they trade this thing of Trinity. Because God can be a father now. I can be a pastor now. Amen. But when I'm at home, I'm not a pastor. I'm wearing another overall of being a son for a certain purpose. Amen. Praise God. Because the portion kuyo is tishala. Amen. So you cannot put utate overall kankulunkulu umgxilisele wakhe doctrine ngalondo. Because now see the Father, sonke sobheka. Tatulele uzobheka. Did Father? He said, bango he said, bazobheka. But once you mention tatulele uzobheka, because you have mentioned the name. Amen. So this thing of Trinity are carried to the titles, not the name. They are containing God to this Father position. They don't know that He is a supreme God. He can be a Father today when He created the world. But when He wants to redeem His people, He will leave this office and be the Son so that He can die for our sins. And then if He will change again, and if He wants to dwell in the church, because the time was contained in the body of Jesus, He was not be able to be everywhere. If He's in Tembalethu, He is not in Tanzania. So He needed to leave this container, be the Holy Spirit, so that He can be everywhere. That is why everyone here today, they say, you say, I have Jesus. If you can open a testimony time, everyone will say, I have Jesus. I have accepted Jesus. How many Jesus you are here? No, it's only one Jesus. But it's
is wearing an overall kodwa unxiba ingubo of the Spirit. oyomoya. He's everywhere. Ukhona ndawo He's yonke. everywhere. Ukhona ndawo He's not yonke. three God. Akangothixo He's not a abathathu. third person. Akangomuntu He's still a wesithathu. one God. Usemthixo But he's in onke. the Spirit. kodwa kumoya. Oh shamaya. Even now, this is not the only service that we have today. Ayisithi sodwa banenkonzo Everywhere namhlanje. in Themba lethu. Yonke indawo apha eThemba They are praying, igcwele. Jesus, help us, Jesus. They are preaching Bayathandaza. about- in Nigeria, you can go in Nigeria, you can go in America. How many gods? Bangapha abathixo How kanti? many gods? Bangapha abathixo? He is the same God, uThixo but omnye he is a spirit. kodwa ungumoya. So God told that he can dwell to every church ukuze akwazi ukuhlala by the kubabandla mentioning of the name. Lizi igama lakhe. Amen. We invite him. Siyamema. He is no longer in the board Akasekho because the board emzimbeni. was there for a certain time. Ngoba umzimba ubukhona For for the certain mission. Kuyo That is why imishini a son ethile. is not an eternal son. Iyo loo nto unyana ingenguye The Bible is onaphakade. not, you'll never talk about eternal son. iBhayibhile ayithethi Because ngonyana the son ongunaphakade. was here to die for the sins. Ngoba unyana lo bezofela izono. Oh Jesus. Amen. Can you read it for me, Lele James? Sorry, I'm going to tell Timothy. No, James 2, verse 19. Ndikhoyo. Yeah. Ewe unalo ukholo ngokwaneleyo. Yeah. Ngako kude ukholwe kuba ukho uThixo So, yaye mntu. Ngamanye amagama, if you believe that there's one God, we have enough faith. Your faith will be enough when you reach the knowledge of knowing that. Ukholo lwakho Akakho luyakwanele xa usithi uThixo mnye. Amen. Hey, Nkosi. That is why you're no longer facing your problems. Awusajongananga You're nangxaki a different zakho. person now. Uba ngomnye You have umuntu. enough faith. Uba nokholo The faith lwaneleyo. that you know that there is one God. Ukholo lwazi uba mnye uThixo. You believe that there is one God, you do well. Uthi uyakholwa. Abantu ke baza xa sisinoba nothixo abathathu siphinde sihambe nalo nothixo abathathu kodwa iBhayibhile ithi xa sikholwe kuye once we do well. Sithathe sithathe lizwe nabantu sithathe ilizwi. Sithathe lesakhuliswa ngayo inkonzweni zethu okanye ngogogo okanye sihambele ilizwi. Sambe nelizwi. Ukumakhulu wami notamkhulu wami wayethi xa ithandaza athi egamiso ise sihambe naleyo okanye sibambe nelizwi. Sambe nelizwi. Sihambe nethethwa ngumfundisi ungqokanye sihambe nelizwi. Ngelizwi. Okay, masijonge ilizwi elithini. You believe that there is one God, you do well. So if you believe that there is one God, you do well. Uba uyakholwa uba uThixo mnye uyalunga. And if you don't believe that there is one God, you are not doing well. Uba ukholwa uba Ithi ke mnye ngoku, awulungisi. even demons believe and tremble. Ithi namadimoni la ayakholwa futhi ancancazele. By knowing that God is one, Ngokholwa nje okanye wazi it uba uThixo made mnye. demons to tremble. Yenza amadimoni Boyikwa kukwazi uba he is one God, he is a one God. Boy, i-oneness iyawancancazela amadimoni. Ndiyandifo bazalwane. Le nto kaThixo omnye incancazelisa amadimoni nabathakathe. Somandla. They tremble. Ayancancazela. Uthi ukuthi when you are talking about three God, they are laughing. Amen. There can be one ultimate, all encompassing God. Kunobakho uThixo omnye kuphela ne oquka konke. Uquka konke. Praise God. In other words, all this office, the one who operates in this office, Lo usebenza kwezi offices. the office of the Father Kwekayise is God. Is all God. The office of the Son nakuleka is the same God. ngulaThixo mnye. The office of the Holy Spirit Nakwekamoya is oyingcwele. still the same God. Ise nguye. Amen. This is a great truth, Inyaniso enkulu a le. message of the Old Testament. Umyalezo weTestamente I've endala. read scriptures from the Old Testament. It's coming from the Old Testament. Suka It is kwiTestamente the message of the endala. Old Testament. Umyalezo weTestamente Amen. endala. Which the New Testament substantiates. Apho iTestamente entsha iye ifakele khona. The New Testament iTestamente entsha never contradicts ayiphikisi this Old Testament truth, kule nyaniso but yeTestamente rather endala. fulfills it. Kodwa This thing iyayizalisekisa. of one God. Lento kaThixo When we are reading the New Testament, asifunda it does kwiTestamente not. The New Testament does not contradicts it.
ayiphikisi but it fulfills it. kodwa iyayizalisekisa The arrival of Jesus ukufika didn't kukaYesu contradict that there is one God. zange iphikise uba Instead, it uThixo fulfills it. kodwa The izalisekisile outpouring of the Holy Spirit ukuhlaka kamoya didn't oyingcwele contradict that there is one God. ayiphikisanga Instead, uba it uThixo ukhona. fulfilled that there is one God. kodwa izalisekisile God cannot be multiplied, akanazo aphindaphindwe and lo He Thixo. is indivisible. futhi akohluleki Amen. You cannot separate, you cannot divide Him. awukwazi If umehlula there could be even two gods, uba kungakwazi kwenzeka ukuba kubekho othixo ababini then there can be 100 and 1,000 of gods. ngoko ke bangaba likhulu othixo abakhoyo Because I know if according to this doctrine ezakhiwayo, could have because He was the Father. ngenxa yoba waba nguyise Wabe wayevele ngufather, bamgcina pha kuyise ngoba wayevele as the father ne. Bamgcine pha. Ngoku ayivele as son baphinde batrade omnye uThixo kuthiwe ngowesibili. Ane batrade omnye uThixo kuthiwe ngowesithathu ane. Kuthi ukuthi there was this what you call in the Old Testament the ark. kwakhona ujeya God was there in the ark. wayekhona pha They must kujeya make the fourth God kaloku. Because yonke into yahlala uThixo bathi ngomnye uThixo. Ifanele ne ark ngomnye uThixo kuthiwa God of ark fourth one. Aloke bekwi-office yobu father. Yes. And then they contain him bathi ke ngoku ngowesibini luzayo. Amen. Amen. Praise God. Because if you think that Jesus as the father, Jesus has no father, has no mother. uba ucinga uba uyesu lo Akana notata mama, nomama akana akanaye. tata uJesu. This is deep, you will not understand today. soze uyive But you namhlanje must ke be le- here every Sunday in order for you to Kodwa iba khona understand. qho ngecawa Jesus has uzoyiva. no father, has no mother. akanayo utata akanamama uyesu Amen. And he was a pillar of cloud, of fire, which is the fifth one. I'm condemning uThixo nge-manifestation. And then they trade the doctrine uThixo ngokuvela If he manifested as the father, uba ubonakaliswe they will say he's njengoyise the first God. Bathi If he ngowokuqala. manifests first as the son, uba the second, ubonakaliswe they njengonyana must put also the pillar of cloud. Look, the fifth nalapho one. mabayifake insika The ark, yelifu the fourth one, the ark. Oh, nazesithandathu the burning bush wavele etsholweni ifanele bengosithandathu ngoba every time he manifests lonke ixesha they are creating a zibonakalisayo doctrine, bafaka but he is a God who can be everywhere. He can manifest. unguthixo okwazi uba khona indawo Khona abantu abazalwane, zonke why they remove the burning bush? utheni belisusa Because he appeared in the burning bush. Moses heard the voice in the burning bush. umoses They must say God of bush. bathi uthixo Ngoba bathi wethole W push no wenzeni kodwa they must create another God. Because they think God when he manifested ngohlobo, but they think uThixo uthi nginonkala kanti he's not like that. If you see him as a light today, tomorrow he can be a breath of life. If you see him as a breath of life today, tomorrow he can be a living water. He's not one thing. akayo ndinye Uyaziveza veza. Ayimhlulahluli loo nto. Ayimthini? Uthi I am the bread of life. uthi ndisasisonga sobomi Uphi ngoku God the bread bangamfaki? Because uthi I am the God. Ebazalwane, we are not confused. I am not confused. I'm andididekanga not following preachers from TV. andilandeli bashumayeli I'm following the word of God. kodwa ndilandeli Whether by this teaching noba I can be hated, I can be insulted, as long I'm holding the truth. uba Ukholo lwam zonyuka nalo ndiyongena ezulwini. There is one God nangoku akajiki. My God. If there could be a second God, uba ngakhona kuthixo wesibini then Satan will not have fallen. usathana lo ngangazanga awe Why Satan has fallen? Because befuna ulingana noThixo. Ukhona wesibini thene nomona lo sekhona wesibini. Alokhu uSathane wayefuna ulingana noThixo. So why ke ngoku ezomkhabela ezantsi omnye umntana kodwa sekhona olingana naye?
Because no one can be equal to our God. akekho nolingana Uthi, nothixo wethu. beside me there is no other Uthi God. ecaleni kwam akekho There is no uThixo. other God. Akekho omnye uThixo. I am the only God. Ndim ndedwa Seated in uThixo. the throne. Ohlele Created etroneni. heaven and earth with 2 fingers. Odale izulu No nomhlaba other ngeminwe God. emibini. Akekho. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. So, if there could be a second God, Uba ngakho wesibini then uThixo. Satan would not have fallen Ngengazange awe when he uSathane. reached for equality with God. Xa efika efuna ulingana noThixo. Yintoni emhluba ithixo ngoku? Ngoba sekhona abathathu. Molo umntana manje wafaka umntana. Amen. Abe ngosini. Umkhahlela ntoni ezantsi kodwa sebebaninzi abathixo. Amen. Because this thing of 3 gods yazwani ayaziwe ezulwini. Amen. Read Isaiah 14 verse 12 to 15. Read it. Oh, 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 send it in. If you want to know God, you must pray. Say, Lord, Bufuna ukwazi uThixo thandaza uthi Nkosi. ziveze kum. Ndingahambi Reveal nemfuzo engekho right. and not go with false doctrine. Oh, oh, oh. Sendidinga wena, sendidinga wena. Read it for me. 12, 13, 14, 15. Chapter 14, verse 12, 13, 14 and 15. 12 utheni na ukuwa emazulwini khwezi nyana wesifingo. That is the fallen of Satan. Ukuwa kaSathane If you want to okuya. know the scripture where it tells us uba lento siyithatha lento kuwa kaSathane ugxothwe ezulwini, nansi ilapha. Ifunda ke mntana. Utheni na ukuwa emazulwini khwezi nyana wesifingo ukuqunyulwa uwe emhlabeni nquli wenhlanga. 13 Yabona ke lento sithi uSathane was a worship. Siyithatha bakuthiwa mnquli wenhlaka, he was a worship. Go down. Wayengumquli. 13 wena ke wathi enhlizweni yakho ndiyakunyukela emazulwini ndinyusa itrone yam ibe ngaphezulu kweenkwenkwezi zikaThixo ndihlale entabeni yentlanganiso engontsini yasentla. 14 ndiyakunyuka ngaphezulu kweziganga zamafu ndizifanise nosenyangweni. Yava ke. Ndizifanise nosenyangweni. He wanted to be equal with God. Ebefuna ukulingana noThixo. Wathi uThixo ngathi undwebile ngokuyaphapha sidibane office. Ngoba there is only one God who rules here. Umnye uThixo lapha. Amen. There is only one God who rules. Ubona ipavu ngo. That's why every demon, those are the worship angels that wayebathimbile wabona ipavu ehla. That is why when ubona uthandwe bandleni, don't think we are above the vision. Uphume nabantu ngoba against ukubeka message, uphume nabantu wenza ucontinuisha nomkhwaka Satan, because when he was rebuked wathatha abanye. The demons were angels because he never treated the demons. Amadimoni la izingelosi zangadale ngelosi. Demons were not treated by Satan. Zange zidalwe. Those were the angels idimoni. that were cast out. Zaye They zakhutshwa follow naye. the devil. Zalandela And then uSathane. hell is not treated for human beings. Isoko It's esasidalelwa treated for ngabantu. the devil and the demons. Idalelwe uSathane namadimoni What akhe. the devil is doing now, Into ayenzayo he don't uSathane want to be ngoku. alone. Akafuna in uba hell. yedwa Le nto phaa banibane esogwini. nibone Stephen bantu bese uba hayi uSathane uzobe noja ngefoloku akazukoja uzobe ekhala because hell is painful. Isoko sibhlungu. Likewise, Adam and Eve Njengoko uAdam noEva will never have fallen ngabangazange bawe nabo when they apply their own will xa bathi benze yabo intando in the act of disobedience. ekungathobelini kwabo. Amen. Although God is omniscient, Njengoba ke uThixo wazi zonke izinto. yes. There is one thing he does not know. Kukho into eyodwa angayaziyo. He does not know other God. Akabazi abanye oThixo. Wazi yonke into. Kodwa akayazi le ba community.
He know everything. Wazi yonke into uThixo. But there is one thing that he does not know. Kodwa inye into This God angayaziyo. that you are mentioning when you are praying, uyabuza uba kuthandazwa abantu ngo. That is why the demons are still laughing at you. They are Yiyo loo still nto holding amadimoni you. asakuhleka. Things are not changing because you don't mention God. Anibizi Thixo. Ubona abanye ubona ba idrama mntakabawo. Hayi masotyanini manje wenze umfaka thento. Amen. You cannot divide him. Awukwazi umehlula He's hlula. one God. Umnye. Because Isaiah has told us Isayo that sixelele is there a God beside me. uba ingabe ukhona na uThixo Indeed, there ngaphandle is kwakho. no other rock. I know not one. Alikho elinye liwa The word engilaziyo. Trinity Igama elithi Trinity is not in the Bible. alikho seBhayibhelini. Paul Fumene ngicela ungibonise ndikuphe 1,000 rand. Amen. If ulendu leligama lithi Trinity, you can find it now in your Bible. Yakunika 1,000. Ulikhuphe nje uthi nali. The word Trinity is not in the Bible. Alikho eBhayibhelini. But the word Trinity, Igama elithi Trinity yo akhubuka athi cha kwaba Trinity amangcwele. Indazi, uTrinity umTrinity ongcwele ayicwaka madoda. Umuntu athi sibhiza abasiyakhonza sibhiza don't sibulisa uThixo ziqutha ndayasayini ntwana la engekhoyo apha Thixo ziquthathu. The word Trinity igama elithi Trinity is not in the Bible, alikho eBhayibhelini. whether you like it or not. Noba But they'll uyathanda continue uthanda. preaching about that, but we don't find it in the Bible. Sifumane eBhayibhelini. Trinity Igama elithi is a Trinity doctrine of the Roman Catholic Church. Imfundiso yamaRoma. Trinity. Igama elithi Trinity If you want to know about Trinity, it comes from Roman Catholic Church. isuka kumaKatolike. Amen. That most of Protestant group have accepted. Apho abantu abaninzi abaye bakwazi ukuthi bayivume. So the Protestant group is those people abaye baphuma kwinto yama-Catholic. Because I'm going to touch this thing about the Bible study ba iBhayibhile bazama ukuyikhupha lento ama-Catholic. Bazama ukuyikhupha and then kwakhona ke ngoku igroup bazama ucima inyani. That is why if you read the book of Acts, Bawufunda incwadi yezethu. noma wangathela ngoThixo abathathu ubokho ubone xa bebanjwa abapostile kuthiwa bayabanjwa kuthiwe babanjwa into ababelwelwayo kwangalolwa amagama athi kwakulweli gama elinye kuthiwe ningafundi singashumayeli kweli gama akuthiwa emagameni. Yes. But yet iTrinity sashumayela umuntu ayishumayela verse but akayiva yena uba ithi babotshwe kuthiwe liga akuthiwa magamani la kuthiwa ligama lini bathi leli kaJesu. Every time when they open kuthiwa when Peter was full of the Holy Ghost, uPetros egcwele ngumoya he oyingcwele replied and said, waphendula it is in the name of Jesus isegameni that this lame man uba le is ndoda healed. iphile Because they believe in one God. ngoba babekholwa kuThixo. Even the apostles were preaching about one God. The Abapostoli whole book of babeshumayela Acts is ngalo talking about gama. one God. Incwadi yezenzo yonke Yet you ifunda find ngegama. preachers who preach about Paul and then they preach the doctrine that Paul was not preaching. Bashumayele Paul was not preaching about three gods. Amen. Amen. So Protestants refer to a member of one of the Christian churches that separated from Catholic Church. ngabo baphuma kumaKatolike. We must know that they were group that aye yaphuma ya and apha ke ngoku ikholelwa lento yokuintroduce kweligama. Because not everything omawibambe, you must know the background. Yazi imvelaphi yayo Dig into about the nganye. background. Because the problem but we are lazy to dig. Thasiyonqena End ukhangela up thina. following the flow. Sihambe nje nomoya. Amen. Praise God. It states that there is one God divided into three persons. This Trinity. Lento iyayichaza uba mnye lo Thixo kodwa uhlulwe kathathu. This is what it says. Into eyithethayo. Amen. It is who are co-equal and co-eternal
futhi ke bayalingana bengunaphakade benjalo These three gods that they are in. abathixo bathathu. It is a contradiction and an impossibility. Into ephikisanayo futhi into engenawukwazi wehla. The doctrine of Trinity Imfundiso yeTrinity was introduced around AD 200. yathi yaveliswa ngela xesha It is new. AD 200 intsha It was introduced in AD 200. iminyaka. If you want to know this thing, Awaka- yaqala nini? Who hear, oh Israel, oh God, you want sekudale khona, and then they introduce it. Amen. So this AD, okay, we can see, talk about BC. We found that because in the Bible, the English Bible, we found that BC stand for before Christ, which means this thing was not introduced before Christ. The Trinity, I think, which is Africa. AD stands for the Latin phrase iligama lesiLatin. Anno Domini, Amen. which means in the year of our Lord. So they introduced Trinity in the year of our Lord. Kwixesha kunyaka othixo wenkosi yethu Into entsha. intsha. Amen. Bezama ukunciphisa amandla kaNkulunkulu wethu bamnye. Their purpose. And was first officially endorsed in part by the Council of Nicaea in AD 325. yathi yaveliswa phaa kulaa nyaka. So the Athanasian Creed later made the Trinity a fundamental tenet. yathi yayenza into yobu Trinity le ibe So- nzulu ibaluleke kubo. The doctrine of Trinity Imfundiso yeTrinity kept the company with other Roman Catholic tenets. yagcina ukuhlangana kwabo bengomaRoma, This Trinity. yabadibanisa. Amen. Was yonke le lama Trinity come from Catholic, even this thing. Nangoku Christians abefundisi ngo they join Catholic. Into yase Catholic ezingubo zo Pope. Nabefundisi ngoba join bayithi iyakwazi ba ndiyabona ba iCatholic nomoya wayo bathi bonke banxiba ilokhwe. Nangu umfazi wakho unxiba ilokhwe naye unxiba ilokhwe apha unxiba ilokhwe. It's come from Catholic. You'll find now Suka kuma-Catholic. look at the attire of Pope lo bese neminqwazi engathi ithe. Those are we talk about garments that we have no longer have that garment because the garments were the attire for the priests. Ingubo leya They have to wear a certain attire. But when Christ arrived, he was a great priest. We don't no longer need the garments. We have spiritual garments. ngoba sinezomoya ingubo. Oh Jesus. Imagine angumkama apha kwazona uba ngunophuma mungu ke ndiyahundisa sonke siyahundisa zilokhwe nje zilokhwe. They are taking this thing of everyone. You can go to Mtazan. Everyone they don't know the background. They took it from the Catholic Church. Ithathwe kumakatolike. Nkosi yami. They are shifting out to the gospel. Bayayisusa. They take this thing of Trinity. Now they are taking the garments. bathatha nale The garments that we used to preach against. ezangubo sasaya kushumayela Even the Zions, they burned the garments. namaziyona But the church of God is taking back those garments and wear it. bandla kaThixo ngoliyazithatha They think it's about the garment. bacinga But this garment is spiritual. It's coming from above. ingubo le isuka We are wearing those garments. Spiritual. emoyeni. Mighty God. Amen. Amen. Praise God. So the word persons, igama elithi abantu when used of the Godhead, does violence to the absolute oneness of God. xa isetyenziswe ebuntlokweni ayenzi kwanto. Amen. Yenza imosha, that it does violence when is used to Godhead. We talk about the Godhead thetha ngobuthixo. So once you use persons, Uma ke wasebenzisa abantu this term it does violence. inalo uhlukumeza. So dividing God into three persons ukuhlula uThixo koThixo abathathu leads to belief in three gods. iye lonto ekukholelweni ba uThixo aba bathathu. Once you divide God, it will lead you to believe that there is three gods, Uba ke wabohlula iza kukhokelela uba ukholelwe ba which bathathu. is mislead you. Iyakulahlekisa.
Because you believe in 3 persons. ngoba ukholelwa kwabantu There are abathathu. songs that you need not to sing here. Kukho ingoma ekufana sizicula apha. Because we know our God. Siyamazi If uThixo. the song is talking about 3 gods, we must not sing it. Xa ithetha ngoThixo abathathu mayingaculwa. No, we must not sing it. Because we don't preach. Because by singing, we are preaching. Xa sicula lo siyashumayela. We must come with our own song. Because Miriam composed a song. They were composing a song, which is that let us compose songs of oneness. Masikhe size nezethu Why singake sibhale zobunye. zethu ingoma zobunye? Why singake size nengoma and create a song nje zalapha ezothela nge-oneness? Because Trinitarians have created the song. Now we're not going to take their songs. Asuzithathe I sing it here. Sizicula apha. But when you're preaching, Kodwa xa we sishumayela, believe in one God. sikholelwa When you're kuThixo. singing, Xa sicula, we're saying opposite. sicula iphikisane loo nto. We must bring our own songs. Masize nezethu The ingoma. doctrine of the Trinity Imfundiso yoThixo abathathu leads to much confusion and contradiction. ikhokelela kudideka okuthile. Since our faith is built upon the foundation of our knowledge of God Kuba ke ulwazi olulwethu lakhelwe ekukholelweni uba uThixo mnye and His revelation futhi nesikhilelo eso sakhe of Himself to us, ukuzikhila oku kwakhe it kuthi. is necessary to build up the truth of oneness of God. Ngoko ke kubalekile uba sakhe ubunye This bukaThixo. is what I'm going to do in this church. Into endizoyenza kweli bandla leyo. I'm going to build the truth of oneness. Ndizawukwakha inyaniso Amen. yobunye The bukaThixo. Trinity doctrine, Imfundiso yobutrinity okanye which is uThixo a abathathu human tradition, iyinto phofu isiko will lwabantu not stand ayizuma in the day of judgment. ngemini yomgwebo. Will not. Ayingekhe ime. Since the Trinity teaching, Ngokwemfundiso yamaTrinity since the Trinity teaching comes through the Roman Catholic, ithi yona ivela okanye yavela ngamaRoma. we can expect that Ngoko ke singalindela uba as the time passes, njengoba ixesha a line elihamba will be drawn more sharply khona kumgca oyawuthi uvele ucace gca between oneness believer and those Protestants who will proudly merge back with the Roman Catholic Church. phakathi kwabakholelwa kuThixo mnye nabo baye baphuma There must be a kulakholelo. difference Makubekho umehluko between abantu abangengoma Catholic cha bayashumayela ngathi bona ishumayela isindiso lenkonzo masicacise la line because they are talking about 3 gods that they are not one of us. Mayicace because it seems that you are one iba ngathi sibanye but you are not one. kanti asikho banye. I'm done. Ndiqibile. Stand on your feet and close your eyes. Ima ngenyawo zakho uvala amehlo. Father, we thank you, we bless your name.